Stecchia. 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 Flusta. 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 Dýragarðinum. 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 Byrja. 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 Ríkur. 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 Pepar. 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 Yfir. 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 Sykur. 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 Stígvél. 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 Kalt. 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 Steikja. Steikja. Hlusta. Hlusta. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Byrja. Byrja. Ríkur. Ríkur. Pepar. Pepar. Yfir. Yfir. Sykur. Sykur. Stígvél. Stígvél. Kalt. Kalt. Grænn. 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 Önd. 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 Lítið. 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 Njóta. Njóta. Njóta.
Njóta. Svangur. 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 Nammi. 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 Hamingjusöm. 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 Höfrungur. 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 Sína. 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 Grætt. Grætt. Önd. Önd. Lítið. Lítið. Njóta. Njóta. Svangur. Svangur. Nammi. Nammi. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Höfrungur. Höfrungur. Sína. Sína. Nef. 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 Skíað. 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 Gafal. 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 Áhyggjur. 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 Hægur. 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 Heimsækja. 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 Taska. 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 Athuga. Athuga.
Athuga. Athuga. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Nef. Nef. Skýjað. Skýjað. Gafal. Gafal. Áhyggjur. Áhyggjur. Hægur. Hægur. Heimsækja. Heimsækja. Taska. Taska. Athuga. Athuga. Aftur á bak. Aftur á bak. Horfa á. Horfa á. Ljón. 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 Lím. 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 Þumalfingur. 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 Selja. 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 Nú. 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 Spyrja. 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 Fara. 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 Rannsók. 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 Sulta. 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 Tígristýr. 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 Ljón. Ljón. Lím. Lím. Þumalfingur.
Þumalfingur. Selja. Selja. Nú. Nú. Spyrja. Spyrja. Fara. Fara. Rannsók. Rannsók. Sulta. Sulta. Tígristýr. Tígristýr. Óhreint. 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 Langt. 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 Elda. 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 Brútt. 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 Setja. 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 Grár. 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 Black. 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 Ton. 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 Eftir. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Óhreint. Óhreint. Langt. Langt. Elda. Elda. Brútt. Brútt. Setja. Setja. Grár. Grár. Black. Black. Tönn. Tönn. Eftir. Eftir. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur.
Froskur. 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 Vaxa. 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 Tannlæknir. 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 Hugsa. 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 Tilfinning. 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 Dapur. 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 Standa. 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 Mála. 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 Fluga. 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 Sitja. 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 Froskur. Froskur. Vaxa. Vaxa. Tannlæknir. Tannlæknir. Hugsa. Hugsa. Tilfinning. Tilfinning. Dapur. Dapur. Standa. Standa. Mála. Mála. Fluga. Fluga. Sitja. Sitja. Skirtu. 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 Hlaupa. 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 Tá. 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 Kýr. Kýr. Kýr.
Kýr. Slæmt. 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 Gefa. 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 Svaraðu. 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 Hringja. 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 Diskur. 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 Svartur. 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 Skirtu. Skirtu. Hlaupa. Hlaupa. Tá. Tá. Kýr. Kýr. Slæmt. Slæmt. Gefa. Gefa. Svaraðu. Svaraðu. Hringja. Hringja. Diskur. Diskur. Svartur. Svartur. Stöðva. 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 Klæðast. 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 Illa. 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 Pennaveski. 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 Tvo. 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 Refur. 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 Blása. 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 Dyrnar. Dyrnar.
Dyrnar. Dyrnar. Fylla. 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 Sokkar. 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 Stöðva. Stöðva. Klæðast. Klæðast. Illa. Illa. Pennaveski. Pennaveski. Þvo. Þvo. Refur. Refur. Blása. Blása. Dyrnar. Dyrnar. Fylla. Fylla. Sokkar. Sokkar. Örugt. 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 Póstur. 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 Hætt. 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 Mjólk. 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 Hoppa. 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 Veður. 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 Einsog. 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 Hádegismatur. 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 Fótur. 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 Lána. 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 Örugt. Örugt. Póstur. Póstur. Hætt.
Hætt. Mjólk. Mjólk. Hoppa. Hoppa. Veður. Veður. Einsog. Einsog. Hádegismatur. Hádegismatur. Fótur. Fótur. Lána. Lána. Læra. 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 Dóttir. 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 Gamall. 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 Hönd. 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 Leika. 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 Mjög. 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 Höggva. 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 Fingur. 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 Brauð. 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 Fljótur. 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 Læra. Læra. Dóttir. Dóttir. Gamall. Gamall. Hönd. Hönd. Leika. Leika. Mjög. Mjög. Höggva. Höggva. Fingur. Fingur. Brauð. Brauð. Fljótur. Fljótur.
Öxl. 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 Ungfrú. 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 Fátækur. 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 Skera. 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 Pet. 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 Kvenar. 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 Teningar. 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 Ömmu. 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 Þörf. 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 Pils. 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 Öxl. Öxl. Ungfrú. Ungfrú. Fátækur. Fátækur. Skera. Skera. Beitt. Beitt. Hvenar. Hvenar. Teningar. Teningar. Ömmu. Ömmu. Þörf. Þörf. Pils. Pils. Fjarverandi. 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 Hreint. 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 Borga. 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 Ein. Ein. Ein.
Ein. Lof. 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 Krípa. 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 Bjóða. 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 Gera. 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 Blöytur. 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 Móðir. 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 Fjarverandi. Fjarverandi. Hreint. Hreint. Borga. Borga. Ein. Ein. Lof. Lof. Grípa. Grípa. Bjóða. Bjóða. Gera. Gera. Blautur. Blautur. Móðir. Móðir. Kvöldmatur. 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 Von. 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 Falleg. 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 Fjólublátt. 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 Benta. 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 Sjóða. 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 Taka. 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 Tilstaðar. Tilstaðar.
Tilstaðar. Tilstaðar. Drykkur. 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 Erfitt. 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 Kvöldmatur. Kvöldmatur. Von. Von. Falleg. Falleg. Fjólublátt. Fjólublátt. Benda. Benda. Sjóða. Sjóða. Taka. Taka. Tilstaðar. Tilstaðar. Drykkur. Drykkur. Erfitt. Erfitt. Líkami. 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 Kaupa. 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 Fótbolta. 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 Faðir. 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 Lágt. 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 Samloka. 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 Ungur. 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 Þykkt. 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 Brjóta. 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 Skólaframboð. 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 Líkami. Líkami. Kaupa. Kaupa. Fótbolta.
Fótbolta. Faðir. Faðir. Látt. Látt. Samloka. Samloka. Ungur. Ungur. Þykkt. Þykkt. Brjóta. Brjóta. Skólaframboð. Skólaframboð. Svín. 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 Sjá. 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 Reiðhjól. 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 Blæs. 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 Fiskur. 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 Snákur. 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 Koma. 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 Munni. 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 Hlátur. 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 Stemma. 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 Svín. Svín. Sjá. Sjá. Reiðhjól. Reiðhjól. Blæs. Blæs. Fiskur. Fiskur. Snákur. Snákur. Koma. Koma. Munni. Munni. Hlátur. Hlátur. Stemma. Stemma.
Sögðu. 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 Snúa. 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 Höfðingja. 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 Klára. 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 Vinnur. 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 Segja. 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 Baka. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Hittast. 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 Íkring. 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 Sögðu. Sögðu. Snúa. Snúa. Höfðingja. Höfðingja. Klára. Klára. Vinnur. Vinnur. Segja. Segja. Baka. Baka. Á bak við. Á bak við. Hittast. Hittast. Íkring. Íkring. Kjúklingur. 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 Hundur. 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 Sova. Sova. Sova.
Sova. Kaldur. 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 Rétt. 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 Hringur. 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 Geitur. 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 Hvíld. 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 Klientur. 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 Björn. Björn. Kjúklingur. Kjúklingur. Hundur. Hundur. Sofa. Sofa. Kaldur. Kaldur. Rétt. Rétt. Hringur. Hringur. Geitur. Geitur. Hvíld. Hvíld. Klientur. Klientur. Nautakjöt. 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 Loka. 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 Bæði. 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 Falla. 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 Maga. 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 Blár. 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 Trepa. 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 Krit. Krit.
Krýtt. Krýtt. Köttur. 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 Klukka. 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 Nautakjöt. Nautakjöt. Loka. Loka. Bæði. Bæði. Falla. Falla. Maga. Maga. Blár. Blár. Drepa. Drepa. Krýtt. Krýtt. Köttur. Köttur. Klukka. Klukka. Vinna. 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 Finna. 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 Skrifa. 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 Fjölskylda. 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 Reiður. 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 Gott. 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 Kartöflu. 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 Föt. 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 Synda. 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 Niður. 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 Vinna. Vinna. Finna. Finna. Skrifa.
Skrifa. Fjölskylda. Fjölskylda. Reiður. Reiður. Gott. Gott. Kartöflu. Kartöflu. Föt. Föt. Synda. Synda. Niður. Niður. Aftur. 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 Lesa. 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 Breyting. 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 Fíl. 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 Syngja. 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 Auðvelt. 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 Matur. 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 Lexia. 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 Ganga. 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 Fylgja. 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 Aftur. Aftur. Lesa. Lesa. Breyting. Breyting. Fíl. Fíl. Syngja. Syngja. Auðvelt. Auðvelt. Matur. Matur. Lexía. Lexía. Ganga. Ganga. Fylgja. Fylgja.
Fyrirgefðu. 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 Snerta. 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 Era. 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 Fullur. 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 Grænmeti. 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 Með. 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 Kenna. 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 Flytja. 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 Sterkur. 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 Rautt. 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 Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Snerta. Snerta. Era. Era. Fullur. Fullur. Grænmeti. Grænmeti. Með. Með. Kenna. Kenna. Flytja. Flytja. Sterkur. Sterkur. Rautt. Rautt. Stóraðir. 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 Ódýr. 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 Hrísgrjón. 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 Kanína. Kanína. Kanína.
Kanína. Morgunmat. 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 Stól. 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 Sonur. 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 Deyja. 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 Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Stórt. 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 Stóraðir. Stóraðir. Ódýr. Ódýr. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Kanína. Kanína. Morgunmat. Morgunmat. Stól. Stól. Sonur. Sonur. Deyja. Deyja. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Stórt. Stórt. Gráta. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Veikur. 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 Bítu. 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 Lögreglumaður. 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 Teikna. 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 Foreldrar. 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 Nie. Nie.
Vía. Vía. Leva. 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 Umferð. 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 Gráta. Gráta. Fara framhjá. Fara framhjá. Veikur. Veikur. Bítu. Bítu. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Teikna. Teikna. Foreldrar. Foreldrar. Vé. Vé. Lifa. Lifa. Umferð. Umferð. I. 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 Afsökun. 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 Fá. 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 Keira. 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 Dýrst. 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 Armur. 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 Starf. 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 Á. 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 Hattur. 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 Þunnt. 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 Í. Í. Afsökun. Afsökun. Fá.
Fá. Kæra. Kæra. Dýrst. Dýrst. Armur. Armur. Starf. Starf. Á. Á. Hattur. Hattur. Þunnt. Þunnt. Skilja. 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 Hæð. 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 Strokleður. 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 Mús. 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 Jakka. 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 Senda. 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 Buxur. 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 Finnst. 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 Halda. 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 Fein. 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 Skilja. Skilja. Hæð. Hæð. Strokleður. Strokleður. Mús. Mús. Jakka. Jakka. Senda. Senda. Buxur. Buxur. Finnst. Finnst. Halda. Halda. Fein. Fein.
Hjálp. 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 Draumur. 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 Sætur. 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 Stutt. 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 Gott. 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 Borða. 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 Bitur. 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 Andlit. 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 Skæri. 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 Gult. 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 Hjálp. Hjálp. Draumur. Draumur. Sætur. Sætur. Stutt. Stutt. Gott. Gott. Borða. Borða. Bitur. Bitur. Andlit. Andlit. Skæri. Skæri. Gult. Gult. Eldhús. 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 Tala. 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 Möir. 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 Hava. Hava. Hava.
Hafa. Íþróttir. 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 Reyna. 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 Saltur. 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 Súr. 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 Badminton. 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 Perra. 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 Eldhús. Eldhús. Tala. Tala. Maur. Maur. Hafa. Hafa. Íþróttir. Íþróttir. Reyna. Reyna. Saltur. Saltur. Súr. Súr. Badminton. Badminton. Perra. Perra. Litur. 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 Þurrt. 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 Sett. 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 Ljótt. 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 Þyrstur. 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 Ita. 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 Læknir. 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 Draga. Draga.
Draga. Draga. Tvöl. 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 Glóm. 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 Litur. Litur. Þurrt. Þurrt. Sett. Sett. Ljótt. Ljótt. Þyrstur. Þyrstur. Íta. Íta. Læknir. Læknir. Draga. Draga. Tvöl. Tvöl. Glóm. Glóm. Minnisbók. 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 Hratt. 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 Kennslustofunni. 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 Opin. Opin. Open. Open. Canary. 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 House. House. Háls. Háls. Hníf. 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 Frábært. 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 Nemandi. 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 Þans. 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 Minnisbók. Minnisbók. Hratt. Hratt. Kennslustofunni.
Kennslustofunni. Open. Open. Kennari. Kennari. Háls. Háls. Hníf. Hníf. Frábært. Frábært. Nemandi. Nemandi. Þans. Þans. Brjósti. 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 Olboa. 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 Velja. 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 Takk. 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 Vatn. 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 Hrópa. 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 Bursta. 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 Hár. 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 Binda. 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 Bók. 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 Brjósti. Brjósti. Olboa. Olboa. Velja. Velja. Takk. Takk. Vatn. Vatn. Hrópa. Hrópa. Bursta. Bursta. Hár. Hár. Binda. Binda. Bók. Bók.
Bros. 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 Skrifborð. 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 Bara. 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 Vilt. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Loki. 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 Hestur. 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 Ást. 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 Út. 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 Skór. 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 Bros. Bros. Skrifborð. Skrifborð. Bara. Bara. Vilt. Vilt. Líta út. Líta út. Loki. Loki. Hestur. Hestur. Ást. Ást. Út. Út. Skór. Skór. Hvar. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Nota. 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 Telja. Telja. Telja.
Telja. Svínakjöt. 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 Kvolpur. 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 Auga. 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 Frænka. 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 Frændi. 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 Hata. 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 Hvar. Hvar. Skipta um. Skipta um. Nota. Nota. Telja. Telja. Svínakjöt. Svínakjöt. Kvolpur. Kvolpur. Auga. Auga. Frænka. Frænka. Frændi. Frændi. Hata. Hata.